Felly, i ni'n gweld y Pencampwriaeth i'r cobiau Benywaidd. Diddorol. I ni'n gweld enillydd ddoi, eiddo Gwyneth Gruffus ar y pen, sef yr eboles. Dyffryn gwy Welsh Charisma, David Oliver, ni gyd yn gyfarwydd â David wrth gwrs. Dyma ni David. Dyffryn gwy Welsh Charisma, eiddo Gwyneth Gruffus o Lanidloes. Wedyn i'r dde o David, mae gyda ni Gemma Paxford. Hi oedd enillydd heddi, y dosbarth caseg ifanc, Menai Courageous Lady, eiddo Gemma Paxford wrth gwrs. Ac wedyn symud ymlaen, yn cael ei gynhyrchu gan teulu Roberts, Blaen Hafren, Branwen, eiddo Janet Lewis. Caseg hyfryd iawn, rhaid i'w nodi. Ond hi oedd enillydd y caseg gweigion, ac wedyn, heb anghofio wrth gwrs, yr gaseg hun, Rhain Cillen Princess, eiddo teulu Pierce, Jan a Alan, yn wir. 4 caseg dda wedyn ni fyna, Owen. 4 caseg dda iawn. Mae'r dorf yn hoff iawn o'r ceffil dyn, cwrw a llath, maen nhw'n gweud. Ond dyle'r lliw ddim fod bopeth wrth gwrs. A mae patrwm bach i gael na fyd, yn rwysau. Mae yna patrwm, ni'n cael gweld nhw o'r ochr. Dim yn aml wyt ti'n cael shot fel un o gweld y 4 enillydd wedi sefyll ar bwys i gilydd, a mae yna batrwm i gael na. Da iawn i'r beirniad Arwyn Hughes. Dyma fe o. Cadw gerdded. Wedi cael tipyn o gerdded dros y diwrnodau diwetha. A wedi cerdded milltiroedd, fi'n siŵr, ond dyna beth mae fe'n gweld i'w weithau. Diddorol fydde wedi rhoi sepometer arno fe, i weld sawl cam mae'r beirniad yma wedi gwneud. Oedd y gwyneb yn goch iawn neithwr, oedd e siŵr oedd wedi rhedeg marathon wedyn ni, Adran. Ond dyma fe, mae'r penderfyniad yn bwysig fan hyn. Mae chwys yn diferu, bynnau chwys oherwydd y tymerau neu chwys oherwydd y pwysau sy'n ar ei ysgwyddau. Mae'r het off. Wedi diosg. Mae fe wedi dewis. A'r steward, Aled, yn cymryd y cyfarwyddyd. Le wyt ti yn mynd, Rob? Rhain Cillen Princess i fi, a dyma hi. Wel, dyna fe. I fi oedd mae'r gaseg orau 8 oed yn dros. Mae hi wedi dal anigad i trwy'r dydd. Wyt ti'n cytuno? Mae wedi mynd yn rhwydd iawn. Mae symudiad hi wedi bod yn fwy na'r gweddill y bosib. Heb anghofio, wrth gwrs, Gwyneth Gruffus yn mynd ar gil Pencampwriaeth, Benywaidd, gyda'r eboles flwydd, Dyffryn gwy Welsh Charisma, wedi ennill yn glynysg yn gynharach yn y tymor, wrth gwrs. Ond da iawn i Adran Bowen yn dangos ar ran Jan Pierce a Alan Pierce o Frydfa Glyn Coch yn St Clair. Ar gil wobr, David Oliver yn paratoi wrth gwrs i Gwyneth Gruffus, sef Dyffryn gwy Welsh Charisma. Odi, mae'n swno fel oedd yr penderfyniad na yn boblogaidd iawn. Mae'r rhaid gweud, Rhain Cillen Princess i'r teulu Jan a Alan Pierce. Wedi cael ei fagu wrth gwrs gan Mr Dan Prater. Wedi magu wrth gwrs wrth y march Menai Cosmos ac allan o Thornyside Duchess. Dyma ni. A enillydd y cesig yn y sioe fawr blwyddyn hyn yw Rhain Cillen Princess i teulu y Pierce o Garfyrddin, wy'n deall. Yn wir, St Clair. Y teulu yma wedi bod yn magu Adran A yn benna. Bosib bod yr Adran yn rhywbeth newydd iddyn nhw. Ond Adran Bowen yn arddangos wrth gwrs yn gwneud jobyn reit dda honni.